Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang poila wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai yaphaihphi ou. Tini sa 23ma January borsi 2024 yo nrao joto no kraoh kaham tongnai hing pho no ma choung ou. Abo dei khe ye taoh bo miya rao, miya khe rao wo, social media wo chini Montang hathái ni no tui ye betha khe kau banglai ha. Kau banglaimo wo skang wo khe ang nijer le thanng ye naiwi ya. Thanng ye naiwi ya ongphuh wo khe chini kau borok media rao khe brekhe sa hing sing khe, Bru ni YouTuber rao, Bru ni media rao, Bru ni NGO, buktui thanngpai tong, bodeima wo le krungha pho thanng nai ya, tong singwi ya, cheh ya hing ye, brao chung no tong sku kroi khe ye sasa ye toing ha. Hing khe chung khe abo no tui, abo ni kau no thanng ye nai khe no hamphi ba ndo tma ja so le ongphi ye tong. Chung nuhmo khe je forest bai dumlaimo nuh ou, police forest khe dumlai ye, broi langti sikti khe onglai thanngmo nuh ou, abini khui le tmanglai pho si ya, chung le forest bai aro ni ha bagra chini Bru rao onglai mi hing ye no, abo no no kauboi hing ye choung ye, tma ja so khe forest bai onglai phi thanng nang mi hing ye chung thanng ye para ni brouh bai kau sunglai ye nai nai phuh le, forest bai le asuh so se ongthaih ya do, yaphang ni kautma le salai thanng sing khe forest bai le yakgu wo ongphaimo se, skang wo le forest bai le asuh so se issue se kroi khe ong ye tongmo se. Abo ni kau no tui ye ang ground report thanng ye, aro ni houhgra, broi houhgra, kla houhgra rao bai kauma salai ye, tma brekhe ong mi, tma ong mi, pah ha sungkhreh ye nailai ha, aro wo nuhmaimo khe, ang abo aini video wo sa ye khnari ha. Aro wo ang thaiha samo tong ou. Taukhom beingnai juda, mtui chánai juda se ong ye tong le hing ye ang samo tong ou. Abo no miya pho khe chini Sorang Chati channel wo dei khe ye, aro para ni brouh rao khe, ang no video roihsa hoih ni ongthou, abo dei khe ma hing nai bo video no khui ni ongthou, ta sa ni ongthou hingmo kau song ha. Aro mai ye ang pho no bo no choung ye, ang sa thing no ang pho dera ye ma tong ha. Je ja pho aro onglai ye tong thou, forest bai onglai mdong ha, police bai onglai mdong ha, blong bai onglai mdong ha. Ang thanng ye phruh khe nai ye, tre being media rao dei khe ye, je abo khum naithaomo rao, nouh rao, forest busih mi tma pho hingmo mang kari ye ang pho re phaimo ong khe, ang pho bodeima mung hamya le mai le mai nai ya hing ye ang ma choung ou. Are hing pho ang khe abo deima media ya, ang le media se ong song khaoh ya se. Ang le keha YouTuber se. YouTuber pho ang bedei khe views gbang gbang khe bang ri ye, talboi rao mchong mchong la mi abo phung ya ang le. Ang tmang baoh ye bodeima YouTube rao baihkhouh ye social media wo phai mi hing khe, chini Bru wo keha pho news channel kaham kroi. Chini Bru hing ang phi khe chini Tiprasa hing ye tre Bru no khui ye jati rao gingsa ou. Ang taoh wo yaphang rao wo nching ye ang chini Bru, chini Bru ang khe hing ou. Chini Tiprasa hing phi khe pah ha tre pho mai sing phi nai. Abo tini ma chá ya, ma nung ya, lama kroi, nouh kroi, rikchih kangchih lekha pora mai ya khe tongnai rao khe ba le Bru ong tong mi, Reang rao ong tong mi. Abo Reang rao ni baoh panda wo ang khe sanai nang tong mi. Abo ang chini Bru hing khe tre brouh khe Tiprasa no skaoh mi hing soh mai maimo nching ye par ong salai phaimo kau se taoh wo khe. Abo dei khe ang bo YouTube banamo le tini Bru bai tre jati, Tripura wo tongnai jati rao no skaoh ni hing ye banao mi ya. Khe mi ya le. Ang YouTube khusa ye tini yo kau samo ni ortho le bo sei, tai phuh samo dei chini Bru khe news channel kaham kroi ba ye. Bru rao khe Tripura wo khe PVTG hing yagmo joto sikhna bo je Bangla pore mainai, English pore mainai rao le. Tiprasa hing yagmo Tipra ha bsa wo tongnai jati songsuh ka pho sapai mai ya ang le. Are pho je kánai rao wo le PVTG hing yagnai le Reang rao mang se hing yag ou. PVTG ong tong ba ye kmoih tui tui naima jati, kma tui tui naima jati ong ba ye mungha wo pho being no kasouh mai si ya khe ong ye thanngmo no nuh ye. Abo no brekhe ye chini chaya chuya ongmo, chung PTG ongmo ma, chini gian ha se thanngmo rao no social media ni dei khe ye salai ye, kulai ye, phrunglai ye, brekhe chusari tuinang mai nai hing ye ang le bo social media platform le khulao sei. Ang rang kroi gorib ha, ma chaya ma nung ya, chakri kroi bokri kroi tongnaiha. Para broi para broi thanng ye bo ang keha no bo public meeting khe bo kau sa bo khnari mai ya ong sing khe, nouh tong ye, zaga krungha tong ye pho, chini Bru wo phrunglai mai mle, chini PTG rao no phrunglai mai mle. Abo kha Tripura wo thaoh ya, Mizoram wo pho tong ou. Mizoram wo le PTG se khoh se khoh phigra ya, bsa ha se thanng samai ya. Assam wo pho tong ou, aboro pho PTG se khoh phigra ya. Hing khe je taoh ro Tripura wo khakhla tur tur su ye khakhla, deha sumai rangma phehri phehri ye khakhla su ye ang Tiprasa, ang Tiprasa hing ye, deha baihsamo sorgo souhtui souhtui khe baihsa ye Tiprasa, Tiprasa hing khakhla su kau sa tongnai rao bung. Mizoram wo chini Bru tongnai rao no le Tiprasa hing thanng cheh oi phi ya le. Assam wo chini Bru tongnai rao no le je ro Tripura wo Tiprasa, Tiprasa hing ye khakhla chaihna dei mang khe su su ye, muhtoi phroi phroi krai ri ye Tiprasa no kha sa mi hing tongnai rao pho. Chini Bru Reang Assam wo tongnai Tiprasa rao ni baoh panda le kau sanai kroi phi le. Abo no nai ye ang le je chini Bru ni baoh panda uang khe ye salenai, phrunglenai hing ye keha channel khusa ye ong thing yo. Aboro se tre being ni jati khe amo khe communal channel hing ye msong ha. Jati no sainaiha, jati no dopha no skaohnaiha hing ye. Bo suh Tripura wo kau baha kroi phung ba ang de skaoh tong. Tripura wo party CPIM, BJP, Congress, Motha, IPFT khe ye jan dol jan khe hurhur khe onglai thanngmo ba ang de skaoh tong abo ba. Dopha no skaohnaiha hing ye ang no hing yagmo. Chini Bru wo phungthou, ada BJP, ada IPFT, ada Motha khe ong thanngmo ba ang de skaoh abo pho. Dopha no skaohnai hing yagmo. Hing khe chini Tipra bsa, Tiprasa hing yagmo 19 tribe wo pho, ada Motha, ada BJP, ada CPM, ada Congress, ada BJP ongmo ba, abo ba ang skaoh bai ye jan jan ong khaihsing pai thanng de klái. Dopha no skaohnaiha, skaohnai hing ang no hing yagmo ba. Ang le bsa so dopha no le skaoh phi thanng na tini yo. Are ong bai ye bo Kauborok media wo tangnai rao, nrao maja so khe ang no naisur ye tong ang samai ya. Are pho nrao bsa khe naisur ang pho nrao no naisur ye ang pho samai yag si di. Nrao le dol nang sanai le dol kroi ang sa ang se. Dopha no oroi poroi dopha no skaoh mi, ang le abo nrao dopha no skaoh mi hingmo kauthai le betha khe khna sleh ha. Nrao ni sure example sa khe, Debbarma wo phungthou pah le Motha ongpai ya le, pah le BJP ongpai ya le, pah le IPFT ongpai ya le. Nrao sing rao pho nrao pho loh ha skaoh sking sle. Abo dei khe ye chini Reang wo phungthou, chini Bru wo phungthou, Bru suh le Motha phungpai ya le, IPFT phungpai ya le, BJP phungpai ya le, Congress phungpai ya le, IPFT phungpai ya le, pah skaoh sking sle. Thangha hing khe ba party pho thangha chouhnglai kha nai sle. Thangha khe party pho mungha chouh. Je Tripura manang wo kongbara suh le party thang wo loh hahpai tong nai se. Hahlai mai ya le khe jan jan skaoh sking sle khe, sapheih pai tong le khe jati bai jati, thangha bai thangha pho khe. Abo dopha no skaoh sking hing ye hing yag hing yagmo. Miya rao pho bo montang ni kau no tui ye ang no dopha no skaohnaiha hing ye samo ba. Ang do, ang skaohmo ye de bo suh ba pah kaohlaipai ye thanng. Tini yo ang skaoh ya ong khe Tripura wo le Tiprasa hing naima 19 tribe le thanghang nai de khe khnai ching ya khe. Ang skaohmo kau sasi yang nai. Ang chini Bru PTG ni kautma pho ang sasi yang nai. Chung lekha kroimo, chung nouhhuh kchih ongmo, lama kroimo, tongmung chámung chini buju aju kroi khe ongmo no phrungmo kau de ong ha, phrunglaimo salaimo kau pho ang sasi yang thanng nai. Hing khe khnai ching ye bo 19 tribe le thangha khe party pho thangha, purbe ni pah kau pah chru khe ongmai nai de khe khnai ching ye khe. Bodei khe ongmai nai ya khe, ang no dopha no skaoh nai hing ye, bo Kauborok media rao nrao ta salai di. Nrao media, nrao registration nang hing ye nrao khe je khe sa tongmai nai hing nrao pho ta choung di. Ang no khe keha YouTuber hing ye nrao social media wo nrao ni channel kto wo sakhlai ye, Bru kching Bru wo pho ang no khe naisleh ri khaoh ye, nrao khe bo mung kaham la thanngma khe pho ta khe di. Nrao taoh wo choungmo le, nrao ni social, nrao ni channel dei khe sakhlai ye, Bru pho ang no naisleh thanngmo, nrao ni ja pho ang no naisleh thanngmo khe ye, je thingma lai pho ang no le bumaimo jama khe nrao le kau sa ye tham sei. Bo montang ni le are thethai song nai. Aro mo ye dopha no skaoh hingmo kau tre ja ta baihkhouh sti. Dopha no skaoh hingba majama no so skaoh mi. Ang le ma to chini PTG, chini Reang, chini Bru hing PTG ni kautma. Chini lama kroi, toi kroi dong ha, chung bini baha ongmai yamo dong ha, lekha pora snung thing yo chung ha semo ni kau le ang le sa ma tong nai. Chini Bru hino particular khe community ni mmung sa ye ma tong nai ang le. Abo no khe nrao khe dopha no khaoh nai, dopha no wang wang khe mi hing ye sa tong ha. Aro mo ye bo ni baoh panda nrao mkhrouh tam hing ya sti tre. Bo montang ni kautma wo pho arno kauboi thih thih no samo khe baoh ye nrao gingsa mi sei. Abo aini video no tre naisnam nai di uchih ha je bo no ongnai rao. Uchih ha naisnam nai di ang tma jama so dopha no skaohmo kau sa mi aro wo. Kauboi no sa tong se ang le. Abo ticket khangsaohmo dong ha, aro para ni brouh lekha nang, lekha original tongmo rao dong ha. Molsom rao chini Bru ni ha seih tongmo rao pah abo kauboi hing ye aro ni brouh saphi ye. Tai yago khe abo le kau sakrom se hingmo rao tong ou. Kau sakrom hing khe ang pho sakrom hing ha abo khe. Brao kauboi sa mi hing khe ang pho kauboi sa no ma tong. Brao kau sakro thanng mi hing khe ang pho sakrom no ha. Ang le brao mote sa tong sei. Ang aro thanng nai ya khong phuh wo molsom ha seih ni kobol koloi se aro ni ticket khangmo joto suh rang la ong ye ang sa de tong koi, sa ya ang ma pho. Are pho thanng nai ha, mkoih bai khe nuh ha. Abo kauboi no ma sakhouh mi sei. Kauboi no sakhouh ya mani kauphi no de ang being no sasa ye khnari tongnai, ang le sa ya kauphi le jesuh pho. Kauphi sa ni hing ye bo aini YouTube channel pho ang khulao phung ya ang le. Kauboi no sa ni hing ye se, aro bai je naisleh naisleh di, nrao naisleh pho ang mungha phung ya, ang khe nrao khakchang pho ang bara chachuh pho no thanng nai ya hing ang ma choung ou. Aro bai ye, miya phuh rao wo chini Dungur TV de, Sorang Jati de, bo channel kenoi no tre chini khorang pho, Kok Tripura borao mungha borao wo tension la sing ya, arpho bo Sorang Jati bai Dungur TV hing yamo le betha gothe yama channel se ang nai nai mi, aro wo tang tongnai rao pho cha ya. Tini Jacob Debbarma kau saphi ha, comment no se chung no se spraoh nai hing ya pho, spraoh nai soi te pho. Se phi na comment rao ba, spraoh nai pho se nai, raja char nai pho se nai, minister char nai pho se nai, je abo comment se khe abo ong thanng nai de khe. Aini channel wo pho Jacob Debbarma no pho spraoh nai soi te ou, comment nai gbangma se. Aini channel wo pho nrao no pho, tre tre Jacob Debbarma ya tre tre no pho spraoh nai, bu nai, malai khe nai hing soinai gbangma tong ou. Abo soinai rao, abo comment rao bu de bu phaimai no koi. Aro ba ye dopha no skaoh nai hingmo le, ang nijer le dopha no skaoh ye ma tong ya, nrao no se ang le dopha no skaoh ye ma tong ou. Dopha no skaoh nai hing khe ang no mang skaoh nai ta hing di. Bo suh political houhgra houhgra ongnai rao, tma tma kau sa ye tong, nung media hing khe nung pho si nai. Nrao nijer ni channel wo pho bsa ha buktui neta, Tiprasa hing nai ni neta, MLA rao, tre tre rao, tre houhgra ongnai rao, tma jama kau sa ye tong. Brao le dopha no skaoh nai de, thum de khe brao le. Brao je kau samo khe dopha no thum mi, chung YouTube wo chini Bru ni khe je jama khokchimo samo khe chung khe pah ha dopha no skaoh mi. Bo de ong ha kauthai le khe. Bo de dopha no nrao le kthalai rinai rao khe ong ha khe. Aro ba ye kau no nrao pho chrai baoh sa nung ya sei. Hing khe ang pho no chrai baoh sa nung ya phungmai ou. Are pho nainai rao mchi ye nai nai hing ang palma sai ou. Abo dei khe chini Bru rao no pho ang samchumo le bo sei. Je beni majama koiri koising ou chung. Kaham de pho si ya, hamya de pho si ya. Aro ba ye ang khakchang ou, ang no jat jat khe comment nangmo, msu msa pho hing yag ou, soi msa pho hing yag ou, tma jama bo, brouh rao rilmo le pah pai msong ha no hing yagmo. Bilai rao le hingnai kroi khou, bilai rao pho hing di kau kroi. Mayung sa pho hing di. Gong sa pho hing di hingnai khe. Tma khe bo soi bsa rao, msu bsa rao, ano soi bsa le ja hing se, tma ni khe soi le brouh mnusu rao hamya thaohmo manoi se. Aro bai ang soi bsa hingmo le betha khakchang ou. Msu bsa hingmo khakchangmo le msu hing yagmo pho. Msu le Hindu rao ni yong posu kthar se. Brao le Isor dei khe se mani ye tong ou. Khlum se tong ou, bahaing pho cháraoh ya. Ang no msu hing yagmo, msu bsa hing yagmo, ang le abo khakchangmo kau kroi. Tau bsa bo hing ni kau kroi. Gingsa ya ang le, bo hing yagmo bai le. Bodeima comment rao bai le mkha pho no bai ya ang. Hing di je bsa hing ni kau kroi. Nrao hing mi hing ye ang soi bsa bung thanng ya khe, ang soi khe nrao pho soi se. Ma mi khe ang pho mkoih konoi mkhu nang yak nang, ang pho brouh se, human being se. Ang human being se soi na khe nung pho soi se. Ang se msu tini ong thanng sing khe nung pho msu se. Ang muhkhra khe nung pho muhkhra se. Nung brouh ong khe ang pho brouh se. Are ong ba ye, bodeima kau ya lam ya khe ye salaima tongmo le jobori chraiha rao pho no ongthai ou. Hing khe brouh pura pusto khe ye Bangla khuisoing ye pura pusto khe gian kánai rao le, bodeima rao le sa pho no sanai hingma choung ou. Are ong ba ye Dungur TV bai Sorang Chati, nrao le Tripura wo le news channel kaham se. Nrao le je brouh naimo news channel ktor se. Are ong mi ang nrao no samchumo le bo se. Nrao chung dei khe naima brouh chathaih ya rao bai khe ye gbang jera rilai ye, chung no sroh focus focus ye views lan anma dong ha, ma watch time bangre ma dong ha khe ta khe di. Nrao ni channel flop thanng na na. Nrao ni channel pho viewer kom phung mai ou. Nrao viewer bangre ni hingmo bara se kom phung thanngmai ou. Are ong mi, chung dei khe naima brouh souhthaih ya rao bai jera ta rilai di, chung le thaoh ni si yama brouh se. Ang srai sa nari nai. Chung le thaoh ni si ya, nrao hor bai sal berai khe chung pho hor bai sal berai naima ja ong ba ye, chung deima brouh rao bai tanglai di. Hing khe yaphang pho chung le nrao bai le onglai pho mchu ya, tai pho ang sapai ha yaphang yarung ching ye. Chung le chini Bru, Reang, PTG rao, Tiprasa ni bsing yo pho ha se ye tongmo, being ni tre tre community, tini Darlong community, Debbarma community, Jamatia, Koloi, tre tre being le chakri bokri lekha pora snungmo pho pa haba kampai thanng ha. Chini le taoh se kamsa kaing ye skok phingpai tongnai se tong khou. Nouh kchikza khe khithai tang ye khi ni si ya se tong khou, chung le PTG Reang rao le ong tong baoh ye. Abo dei rao no phrung nai hing ye, abo dei rao no sade gian karimai no, jade sinungma baurimai no hing ye, sasu YouTuber ong ye, bodeima social media platform bai khe phrunglaimo kaham rao de khemai no hing ye, chung le tang ye tong sei. Aboro nrao se chung no brouh hamya banao tong sing khe chung le brouh hamya no ong thanng nai. Nrao se communal channel khe chung le communal channel no ong thanng nai. Communal ya ba khe terrorist channel se khe khui nai nrao le chung no le. Bodei khe par ha salai thanng sing khe. He are ong mi, ang nrao no request khe mchu, nrao le taoh jun ching ye channel, news channel kaham khe nrao tang phai mi ya khou. Nrao tangmo baluh ha, are ong ba ye nrao ni samung no nrao kaham khe tang di. Tre being ni thing yo gondogol ta khe sing di. Gondogol khe sing khe, je nrao gondogol khemo brouh pho are le phruh khe le khna tong yama ja brouh ong ye tong ba ye. Chung thangha dopha no thangha hing ye tuinang ni mchu khe, bodeima kau salai ye tong na hing ye ang nrao joto no sa ye ma khnari msong ha, je nai tong no khakchangmo kau ma sa ou, khakchang ha.